Vinaka vakalevu na dau vakasukuna mai ni mosi ni mosi na Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo kece na 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai kacivi vakadua na nona bula na vunivola tudei ni suka ena noda vanua, o Manasa Vaniqi. E a curu ena valenibula mai Lautoka ena Vukelulu ni oti na kena sotavi e dua na tauvimate lekaleka. E kidacalataki na nona mai leqa ena tabana ni veiqaravi e veiqaravi kina, me vaka ni qo e dua na turaga ogaoga vakalevu ena kena tarai cake na cakacaka ni suka ena noda vanua. Sa vakauta tale ga na nona itukutuku ni lolosi na Prime Minister o Voreqe Bainimarama ena yakavi edaidai. Sega ni tu vakasuka na noda mataivalu ena veiqaravi ni tiko veisaututaki ena Golan Heights ni oti na nodra vakasuka e vica na mataivalu ena veiyasai vuravura. Ena gauna oqo era veiqaravi tu ena tolu na iwasewase na noda sotia ena Golan, sa tekivu oti ena Seviteba ni yabaki sa oti. Na mataivalu ena noda vanua e dua ka nuitaki vakalevu mai na matabose levu kei vuravura. E vakadeitaka o turaga ni ovisa Henry Brown ni kena laurai na iwiliwili levu ni waigaga na heroin ena noda vanua, vakakina na kena vakayagataki o Viti me vakacurumi mai kina. Oqo e dua na tikina e raica vakabibi na tabacakacaka, vakauasivi na kena sa vakasamataki tiko me na vakalevutaki na tabana ni vakadidike ni ovisa se na investigation team. E vakadeitaka na tabacakacaka ni ovisa ni tiko tale e vica era kila kasamataki ni ra sema tiko kina waigaga na heroin ka tobo mai Lautoka ena vula sa oti. Rua e rau sa beitaki tiko ena gauna oqo. Eratou sasaga sara tiko vakaukauwa na tabacakacaka ena gauna oqo me ratou na toboki ira na vica tale era kila kasamataki tiko kina. Ki na qito, era laki sikovi na gone ni Viti era lewena tu na kalavo ni qito rakavi e Nadroga, vakaitikotiko mai Varanise. E laki veivakayaloqaqataki vei ira na cauravou oqo o Tiko Matawalu, na peresitedi ni soqosoqo rakavi unioni e Nadroga. O Nadroga e matata vinaka tu vei keda ni dua na isoqosoqo ni rakavi e rawata vakalevu na icocovi ni qito oqo, ka levu tale ga era qito kina era sa konitaraki tu mai valagi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.